Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n safon iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma, mae gyda ni y darganfod profiad fideo arall. Ac fan yma, rydyn ni'n mynd i darganfod profi a Mewnsefydliad o'r gwerthu'r cefn-drefn Linux. Nid ar y tro hwn ar yr ffôn cof allanol USB, ond yn hytrach ar y disg caled allanol, sef yr Gyriad IDE, disg caled USB allanol. A dyma'r disg caled fan yma, mae'n un o'r fath IDE, sydd yn cynrychioli y geiriau Saesneg, electronig, gyriad, mewn cyfnodwyd. Ac mae'n cynnwys 80 GB o gofod. A dyma'r rhyngwyneb caledwedd ar ei gyfer. Ar un ochr mae gyda ni yr porthladd USB cyffredinol. Mae'r hyn y porthladd USB o'r fath 2.0 ac ar y ochr arall mae gyda ni y porthladd ar gyfer y rhyngwyneb yr IDE neu'r electronig gyriad mewn cyfnodwyd. A dyma'r un disg caled IDE fel o'r blaen na'r gyda'r rhyngwyneb caledwedd arno fe. A dyma'r un disg caled IDE fel o'r blaen na'r wedi ei mewn ysodi yn yr cist amddiffynfa metal. Ac na'r dyma'r un cist amddiffyn gyda'r porthladd neu'r hosanyn i derbyn yr pillgyn USB. Does dim unrhyw hosanyn arall yn y cist amddiffyn fan yma. Enghraifft, os ydyn ni eisiau i pillgynu i mewn rhyw fath o'r pillgyn ar gyfer y trydan, does dim unrhyw hosanyn ar gyfer hyn, achos mae'r hyn yn dynnu ei egni neu trydan oddi wrth dim ond yr hosanyn USB. Dwi'n hoffi i sicrhau y rhyngwyneb ar gyfer y USB i mewn i'r cist amddiffyn gyda'r tab mygydu, oherwydd mae'r hyn mor eithriadol yn hawl i osod ac i odynnu. Ond yn ychwanegol, mae'n un mor ddefnyddiol i gynnig y wynebedd i ysgrifennu gwybodaeth arno fe, sydd yn gallu bod mor bwysig pan ydyn ni'n ymdrin â'r technoleg, enghraifft manylion fel y dyddiad, y fath o'r cefn-drefn weithrededd, yr ystregliad ac ati, neu y faint o'r gofod union yn y disg caled sydd yn gallu bod yn eithriadol o ddefnyddiol hefyd. A dyma fe gyda'r gwifren USB yn barod i pillgynu i mewn i'r hosanyn uniongyrchol yn yr hosanyn USB ar yr cyfrifiadur. Oherwydd mae hyn yn dynnu ei trydan yn uniongyrchol oddi wrth y cyfrifiadur ac does dim unrhyw lle arall, mae'n hollbwysig i pillgynu yn uniongyrchol union i'r porthladd yn yr cyfrifiadur yn hytrach na defnyddio rhyw fath o'r hwb neu ystyniad USB, achos mae'r hyn yn lleihau yr maint o trydan. Dwi'n wedi darganfod hyd yn oed os ydy'r ystyniad neu hwb USB wedi ei pwerwyd yn allanol oddi wrth rhyw fath o'r pillgyn cysylltwyd i mewn rhyw fath o'r porthladd neu hosanyn trydan allanol. Mae'r hyn nid cyngystal â pillgynu union yn uniongyrchol yn y porthladd USB ar yr cyfrifiadur. Felly ar y cyfrifiadur hwn sydd yn gliniadur, mae gyda ni y 3 porthladd USB.
Dwi'n ar y foment yn defnyddio un ohonynt ar gyfer yr dyfeisiau mewnbyniad sef yr bysylltwrdd a'r llygodyn, sydd y ddau ohonynt yn cyfrannu yr un porthladd USB. Yn yr ail porthladd USB, dwi'n wedi bydgynnu i mewn yr ystyniad neu'r hwb pwerwyd yn allanol, lle dwi'n wedi bydgynnu yno fe yr ffôn cof USB allanol, sydd y cyfrwng ar gyfer yr meddalwedd i fensefydlu yr gweithred gefndrefn Linux fan yma o'r dosbarthiad Devuan. Ac ar y foment, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin ar y cyfrifiadur, mae'r gleinadiwr yn rhedeg yn uniongyrchol oddi wrth yr ffôn cof allanol USB sydd wedi ei gysylltu gyda'r cyfrifiadur trwy'r hwb allanol USB. Ac wedyn, yn yr trydydd porthladd, ar y foment, mae'r hyn yn wag, ond nawr dwi'n mynd i pylgynnu i mewn yr cyst amddiffyn fan yma sydd yn gynnwys y dysgaled IDE, lle wrth yn mynd i fensefydlu yr gweithred gefndrefn Linux. Ac wedyn, ar ôl yr fensefydliad, i rhedeg y cyfrifiadur allan ohono fe oddi wrth yr USB allanol. Nawr, dwi'n wedi cysylltu yr cyst amddiffyn ar gyfer y dysgaled fan yma gyda'r trydydd porthladd USB, ac fel dach chi'n gweld, mae'r rhyddig cawr ar yr cyst amddiffyn gyda'r dysgaled allanol yno fe wedi ei goleuo yn y lliw gwerth. Os ydych chi'n wedi gweld fy fideoedd eraill ar y sianel fan yma, ynglyn â'r fensefydliad o'r gweithred gefndrefn Linux, yn y fideoedd hynny, fe ddefnyddiais i ar ffôn cof allanol fel fy nisg caled allanol ar gyfer yr fensefydliad o'r gweithred gefndrefn, ac ar ôl yr mewnsefydliad, mae'r pob dim yn dal yn gweithio yn wych, ond mae'n eithriadol o bwysig i rybuddio nid ydy'r rhain, sef y ffôn cof allanol USB, cystal ar dysgariad allanol go iawn fel yr IDE Disg caled, achos yn yr gariadau llachio fel y ffôn cof allanol USB, mae'r cof yn cael ei dilladu mas yn hynod o glyfymach na'r ar disg caled go iawn fel yr disgariad IDE. Felly, os ydych chi'n defnyddio yr ffôn cof allanol USB fel disg caled ar gyfer yr gweithred gefndrefn, mae'n hynod o bwysig i arbed ar gefn yr holl disg yn rheolaidd, achos fe fydd yr ffôn cof allanol yn dilladu mas yn fuan yn gymhorol i'r gyriad disg go iawn fel yr gyriad disg IDE. Rydyn yn gallu defnyddio gorchmynion enghraifft fel DD sydd yn cynrychioli y geiriau Saesnig ddeiblygu y disg, enghraifft i ddeiblygu y disg caled, sef yr prif disg ar gyfer y gweithred gefndrefn, sef yr ffôn cof allanol, a rhyw disg allanol arall enghraifft. Felly nawr mae'r gyriad
disg EDA allanol wedi ei gysylltwyd gyda'r cyfrifiadur yn unigolol, a lle ni'n barod i Mewnsefydlu gweithred cefngrefn Linux Devuan arno fe. Felly, gawn ni'n llybredo gyda hyn. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i pwyso ar botwm dodiad i diwys y diwysiad i Mewnsefydlu. Fel hyn. Nawr, mae angen i aros ar gyfer yr gweithred cefngrefn, sef y feddalwedd fan yma i parhau gyda'r llybreddiad. Does dim unrhyw beth yn digwydd am ychydig o funudau ar y dechreuad fan yma. Nawr, fydd angen i diwys yr iaith Cymraeg, fel hyn. Ac wedyn ar gyfer y lleoliad, y derfnas unedig fel hyn. Ac wedyn ar gyfer y bysellfwrdd, yr Saesnig Brydeinig fel hyn. Ac wedyn ar gyfer y rhwydwaith, dwi'n mynd i diwys y cysylltiad Ethernet. Nid ydy'r cyfrifiadur ar y foment cysylltiad gyda unrhyw beth yn gynnwys y rhyngrwyd, achos ar yr mewnsefydliad fan yma, dwi'n ddim yn eisiau ar gyfer y mewnsefydliad i lawrchwytho becynnau ychwanegol oddi wrth y rhyngrwyd. Dwi'n eisiau dim ond yr mewnsefydliad i mewnsefydlu dim ond beth sydd ar yr cyfrwng mewnsefydliad. Yn bellach, os ydy'r cyfrifiadur cysylltwyd gyda'r rhyngrwyd ac os ydy'r clybediad o'r mewnsefydliad yn llawrchwytho'r becynnau ychwanegol, yn rhyw rai o'r dosbarthiadau, fe allai hyn yn cymryd hynod o'r amser i llawrchwytho. Felly, dwi'n mynd i barhau gyda'r cysylltiad gwefryn caled, Ethernet, ond nid wedi ei gysylltwyd o gwbl. Nawr, mae'n dweud methodd autogyflawniad rhydwaith, mae'r hyn yn iawn. Felly, nawr ar gyfer y dull cyflwyniad rhydwaith, dwi'n mynd i diwys beth yw a cyflwyno'r rhydwaith ar hyn o bryd. Wedyn, ar gyfer yr enw y gwesteiwr, mae'r Devuan yn iawn. Nawr, fydd angen i alroi y cyfryngar mwyn dilysu. Nawr, fydd angen i mewnbynnu yr enw llawn ar gyfer y defnyddiwr newydd. Fel hyn. Nawr, fydd angen i gynnig yr enw defnyddiwr ar gyfer fy gyfrif. Mae'r hyn yn iawn. Nawr, fydd angen i diwys y gyfryngar ar gyfer y defnyddiwr newydd. Ac wedyn i gadarnhau. Nawr, fydd angen i diwys yr fath o rhaniad ar gyfer y disgiau. Dwi'n mynd i diwys y gyntaf diwysiad, sef defnyddio'r holl disg. Dim ond achos mae'r hyn yn arbed y gwaith o symud y ffeil o gwmpas os mae'r un o'r rhaniad yn rhedeg mas o'r gofod. Ac wedyn ar gyfer yr gyriad caled disg ar gyfer yr gweithred cefngrefn, dwi'n mynd i diwys yr gyriad disg caled EDA allanol, sef yr 80 GB Toshiba, fel hyn. Ac wedyn ar gyfer y rhaniad o disg,
ar gyfer rheswm cybyllwyd o'r blaen, sef i arbed y gwaith o symud y ffeil o gwmpas os mae'r un o'r rhaniad yn rhedeg mas o ofod, dwi'n mynd i dewis y gyntaf dewisiad, sef pwp ffeil mewn un rhaniad, fel hyn. Felly, dwi'n yn fodlon gyda'r gosodiad fan yma, sef i Mewnsefydlu gwerthwr cefngrefn Linux, gyda'r dosbarthiad Devuan ar yr Gyriad Disg Allanol USB, IDE, sef y Toshiba. Felly, dwi'n mynd i dewis gorffen rhaniadau ac ysgrifennu'r newidiadau i'r disg fel hyn. Nawr, mae'n dweud, os ydych chi'n parhau, caiff newidiadau a rhestrio'r isod ei ysgrifennu at y disg fel arall. Mi fyddech yn gallu gwneud newidiadau bellach a llaw. Rhybydd, fe fydd hyn yn dinistrio'r holl data ar y rhaniadau ydych chi'n wedi dileu yn ogystal â rhaniadau a gaiff ei fformatio. Ysgrifennu'r newidiadau at dysgu. Ie. Ar gyfer edrych o'r rhydwaith, dwi'n mynd i dewis na. Ynglyn â'r arolygiad o'r defnyddiad o'r gwerthwr cefngrefn, dwi'n mynd i defnyddio na. Ynglyn â'r meddalwedd i Mewnsefydlu, ar gyfer y rhyngwyneb graffig defnyddiwr, dwi'n mynd i dewis bob un ohonynt, oherwydd ar y Gyriad Disg Allanol, gyda'r 80 GB mae gyda ni digon o gofod. Felly dwi'n yn gallu profi bob un o rhyngwyneb graffig defnyddiwr arno fe, fel hyn. Dwi'n yn defnyddio yr bysell gwagle i dewis y sernig union yn yr blwch gwirio. Ar gyfer yr gwenwr gwefan, dwi'n mynd i adael hwn yn wag. Ar gyfer yr cynghardwyaeth rhiflifwrdd, dwi'n mynd i adael hyn yn wag hefyd. Ar gyfer y gwenwr SSH, yr un peth. Ar gyfer yr cyfleusterau safonol y system, dwi'n mynd i adael hyn gyda'r ysyrnig, sef wedi ei dewiswyd. Nawr, dwi'n mynd i forllio i'r dewisiad ar gyfer parhau, ac wedyn i pwyso ar botwm doddiad. Wedyn ar gyfer y rhewlwr, ar gyfer yr arddangosfa, dwi'n mynd i dewis yr un am wall, sef yr un ar y brig, fel hyn. Nawr, ar ôl oddeutu 20 munud, mae'n dal yn Mewnsefydlu y meddalwedd. Mae'r hyn yn dealladwy pan yr hyn yn ystyru yr hyn wedi dewis y rhyngwyneb graffig defnyddiwr i gyd. Ar gyfer y cefndrefn ar gyfer y cyfneddiad o'r cefndrefn, dwi'n mynd i dewis yr un am wall ar y brig, sef y sys fi init fel hyn. Nawr mae gyda ni yr amgon sydd yn eriadol yn bwysig. Nawr, dwi'n wedi tynnu mas yr ffôn cyfr allanol USB, sef y cyfrwng ar gyfer yr Mewnsefydlwr, ac nawr yr ni'n aros ar gyfer y cyfriadwr i gychwynyddu gyda'r llwythyr cychwynyddio grab, a dyna ni, mae'n edrych yn addawol.
Nawr mae'r cyfrifiadur yn cychwyniadau oddi wrth yr gyriad disg EDA allanol, ac os dwi'n yn gallu gweld yr arwydd y cawr yn fflacio, yn gwerth ac yn coch. Nawr mae angen i mewnbynnu yr enw o defnyddiwr o'r cefnnar. Nawr, os rydyn yn fochio i'r diwylliant rhedeg ar y gornel y gwelod chwith, ac wedyn os rydyn yn dewis gosodiadau, ac wedyn os rydyn yn torri lawr, ac wedyn i dewis manylion y system fan yma, rydyn yn gallu darganfod mae'r rhyngwyneb graffig defnyddio hwn, yr rhyngwyneb defnyddio graffig cinnamon. Felly os rydyn eisiau i newid i rhyngwyneb graffig defnyddio arall, rydyn yn gallu llofnodi o'r rhyngwyneb graffig defnyddio fel hyn. Ac wedyn i dewis llofnodi. Ac wedyn ar yr cornel y brig D, fan yma, rydyn yn gallu dewis rhyngwyneb graffig defnyddio arall, fel enghraifft mate, fan yma. Mae angen i ni i mewn llofnodi unwaith eto fel hyn. Yn yr un fodd, os ydyn eisiau i gyfnewid i'r rhyngwyneb graffig defnyddio arall, rydyn yn gallu gyfnodi oddi wrth mate trwy dewis fan yma'r dewisiad gefn-drefn, ac wedyn i dewis gyfnodi, ac wedyn i gadarnhau, ac wedyn rydyn yn gallu dewis un arall fel enghraifft plasma, sef KDE plasma, ac wedyn mae angen i ni unwaith eto i mewn llofnodi. Nawr, os rydyn yn clicio ar y pregell fan yma, sef yr icon ar gyfer yr rheolwr ffeil dolphin, ma'n dweud mae gyda ni gofod rhydd o 60.7 GB. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr, a rydyn ni wedi yn llwyddiannus Mewnsefydlu y gweithred gefn-drefn Linux gyda'r dosbarthiad Devuan ar y Gyriad Disg allanol EDA, ac mae'r cyfrifiadur ar y foment yn rhedeg yn llwyddiannus oddi wrtho fe. Diolch am fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.